Hi, amasapen in hiche YouTube channel hin ve ho jouse nabonchauvin kumthah chibai. Tuna ihin vetsah diu video hi hile 2021 mi tamtah in kipah le thanom tah a Christmas amana, 2022 kumthah jong kipah tah a insung mi, khosung mi, vengsung mi toh, houbung mi toh in iman khom jing lai uvin, jan hi date 2 pung 4 makhai vel in isopinu nungah, melhoi tah Ningnunthem alias Thethem in vangsetna nasatah anei toh in, hiche video ahilouleh athu chu news group dang dang a jong ini jah diu ahin, hinlah athu ja a amun mu khalou jong i um maithei u ahin, ahilouleh athu ja lou lai jong i um maithei u, ahilouleh athu ja a hechen behseh lou jong i um maithei u ahin, hiche video a kona hi chomcha ini het be na diuva chu kahin sem ahin, tuna hi amun a kakichen ahile, hiche jan hi accident umna chungchang a themkhat ahejep ti ding ham, loite khat toh kakisuton. Ama a kona chu, aman jong amit tah a amu ahilou jeh chun, ahet ahilouleh mi a kona ahet ho neo neo ahin sei ding ahin, aseikhel aum jongle ana hethem u hitin, ken jong kaseikhel um le ana kihethem u hitin, hiche video a sanga hi ihet beu aum le, comment a hin sei u hitin, chule koima lungnop mo, lungpha mo gel um louvin, hiche video hi ani veu hitin, iham tia akiseikhel aum a, ahilouleh akisei lhinglel um a, hiche sanga detail a hejep aum jongle comment a ini sei thei u ahi ti chu chomlam tah a kahin sei hintin, tuhin ama nungah Ningnunthem accident atona mun ho le athu themkhat chu ani vekhom u hite. Amin Thethem. Thethem na, Ningnunthem. Achenna hoilai? Tuibong a um hi na. Chulai hi. A u te, a pu te. Anao toh anu Tuibong a um na. Ama hi a pu te ti ta chu akivat u tabang hita na. Amahon aumpiu. Amahon aumpiu. Ama chu ipi bol a hung dan ham? Akithopi jing a. Kati dan chu la, atah khan a chu na, dukan ho a hung hai ole pi. Naosen akiphin jeh a chu na. Naosen chu dukan a pui chulai a, a in mai a, aloinu jong hin anao an pui na. Nao khat khat an kipui hon a dukan a hung hon na. Ama chu chulai post a tong khu na. Chulai khu. Chulai ama toh a lim atah nau. Hilou, chulai electric post. Chulai. Electric jong hi, transformer jong hi, tan ha chu si na, tu jong ka sik kha do. Anao chu chulai la vel a um a ti ken ka mu lou na. Ajole khat nu chu chulai nal a um a ti ven ken, anao khat chu chu nal a gal langa um. Atah kha chu numeinu chu chulai la a hi um na. Athinu chu transformer koma um na. Chulai transformer koma na. Anao dop chu hiche la athang a hi ati na. Anao dop chu le ipi ti ta ta? Tua hi Ras ha Caesar ha operation kibol na, kichai observation room a um. Ni 10 ho tabang kivel e atiu na. Imacha kisei thei nai lou. Chulai kha. Chulai lamthang la ham? Lamthang. Hi tiang se. Hi koi jing chu gari tyre nung chu vat la na. Hi ta kha la hu ka thei lou. Ele nang ja dan a tolpa chu. TV hi bang kahet lou in ta. Atol ho hi Geljang Resort a chiu chu o. Atah kha jong an mat uva hi, in an ko uva hi, asei dan u hi, a gari neipa chu na. Hiche hin ken tol nge, tol nge, atia, a gari tol thei lou, lam thei lou, kan tol sah le. Hitiu hi, tia. Kipa um e. Kidoh lou pi na mel. Achuti le, kipa um e hung o. I khut ka, i nang kum thah chu bei ta gom in, kipa um. Chu jeng ta, kidoh ta hi ve ta. Tua i sopinu, loite khat. Ama athu themkhat hejep tia chu kadoh le. Tua jan hi mi tat kha ho loi chu. Geljang Resort gache dan u hin ahung kile lang uva hi aloipan. Aloipa hin gari chu ken tol nge ta hi tol sah le hin adan chan i tol them behseh lou. Ahin, chulanga pat a khu hung ahin, chu victim nu chu, chulai in mun a pat a hi hung, dukan a hi hung dan ahi. Chulai hi ahung le, hi chulai vel la hi atah kha ahin. Ahile, chu atah kha numeinu nungah Thethem chu, chu transformer. Chulai la hin, achu e, atiuvin. Ti hin, lai sung lah jong hi ahet thei peh hile kilom in. Tin glass athang thei thei ahi. Chu hi. Glass hal, car glass hal athang thei peh in. Le ga chi le lang ahin themkhat. A glass, ama car malang glass ho hiding ahi. Cho hi. Cho hi athang. Cho. Lai le. Glass har hi hiti hin athang thei pen. Lang gei a hin athang doh jel in. Car chu koi le len hiti hin aphei thei in. Chulai lam lhang a hin aleng lha in. Chulai hi le gari chuhna mun, gari akah lhahna mun chu ahin, tai lah hi car len lhahna hi. Anam jing in. Chulai mun hi car kihalna mun chu ahin. Chulai lah hi koi tabang hiche thu jajep ma ahechen lou a um le, hiche a kona hung hi themkhat in ihetchen be thei u ahin. Numeinu umna apute in a um ahin. Numeinu umna chu ahile, chulai lah gari kingahna lah khu ahin. Hiche ama umna mun ahile Johar Phaicham Village akiti. Ama umna address ahile chulai hin ga het thei dinga Tollen le Kaprang kikah ahin. Chu ahile ama alim. Ningnunthem Haokip. Date of birth, 1/11/2007. Chule hin themkhat ama a details apeuvin. A details ahi amin L. Late Ningnunthem Haokip. Date of birth, 1st November 2007. Athi ni 2nd January 2022. Akum jat 14 years. Chulai hi aumna in mun chu di dan hi. Na, nu thi thim umna chulai hi ham. Chulai in hi na. Accident ato peh chu nahon nahet uva? Pung ijat vel ham? Pung 4 makhai. Pung 4 makhai. Val jep. Hichan chu jan hi nungah thi thim in eina dalhahna chungchang u ahilou le toset ana tona a kona ihet khamkham isei khom u chu hin tin, iham tia isei lhing lou ahilou le ahikal val a isei u um jongle ana kingaidam u hitin, iham tia chu sanga hethem jo um kha ahi jongle comment a ana sei khom u hitin, chutile hiche video hin ve mipi hon jong ana hethem jep in tin. Chule keima side a kona kaga sei nom chu ahile, nungah thi thim jong chu kum 14 bep ahin, hung nungah panpan nalai ahin, ama jong alekha simna hen lang ipi hile amasang hinkho a tohgon tamtah jong anei maithei, anu apa api apun jong kinepina sangtah anei ding ahin. Hijongle mihem in igel u igon u khat ahin, Pathen in agon khat ahi jeh in, ima ibol thei pouvin, hijeh chun ken jong ima kabol thei pon, kabol thei sun sun, aman adalhah a insung mite, anu apa ahin, a u anao, ahoubung mite, chule api apu, Pathen in lungmonna le lhamonna pe tahen ti chu hin tin. Le aman apam naocha jong tu le tu hin hospital a um e ti jong ija uvin, ama adam theina dingin jong Pathen koma taopehna ana nei ute ti chu kahin sei nom hin tin. Chule jan hi nungah thi thim tongkhate insung mite jong chu Pathen in lungmonna le lhamonna pe tahen ti chu ahin. Achaina dingin hiche video hin ve ho jouse nabonchauvin. Bye bye.